Poètes oubliés, amis inconnus. Une émission de Philippe Soupeau avec la collaboration de Henri-Jacques Dupuis. Réalisation Georges Gravier. Nous devrions tous savoir que Racan fut un poète célèbre du XVIIe siècle, car nous avons tous appris à l'école une des plus fameuses fables de Jean de La Fontaine, le meunier, son fils et l'âne. La Feinte est un pays plein de terres désertes. Tous les jours, nos auteurs y font des découvertes. Je t'en veux dire un trait assez bien inventé. Autrefois, à Racan, Malherbe l'a conté. Ces deux rivaux d'Horace, héritiers de sa lyre, disciples d'Apollon, nos maîtres, pour mieux dire. D'autre part, Boileau, nous savons bien que ce n'est peut-être pas la meilleure référence pour la poésie, a écrit dans sa 9e satire. Sur un ton si hardi sans être téméraire, Racan pourrait chanter au défaut d'un Homère. Boileau exagérait peut-être. Son ami La Fontaine aurait pu lui rappeler sa fable sur le pavé de l'ours. Donc Racan fut extrêmement célèbre pendant sa vie. Après sa mort, il fut rapidement et injustement oublié. Pourtant, Alfred de Musset, au XIXe siècle, et le plus intelligent des critiques au XXe siècle, Valéry Larbaud, admirait Racan et déplorait qu'on ne le lise plus. En souvenir de Larbaud, nous voudrions rendre justice à Racan. Écoutez d'abord cette chanson dont un des vers a inspiré un essai à Larbaud. Cruel tyran de mes désirs, respect de qui la violence au plus fort de mes déplaisirs me veut obliger au silence, permet qu'au rocher seulement je compte les ennuis que je souffre en aimant. Ces bois éternellement sourds ne sont point suspects à ma plainte. Les échos y dorment toujours, le repos y suit la contrainte. Les zéphyrs peuvent seulement y soupirer le mal que je souffre en aimant. Que sous leurs ombrages épais ma tristesse trouve de charme, que ces lieux amis de la paix reçoivent doucement mes larmes. C'est là que je puis seulement me plaindre des ennuis que je souffre en aimant. Encore que devant Daphné ma passion soit excessive, ce qui tient mon cœur enchaîné tient aussi ma langue captive. Même je n'ose seulement y soupirer le mal que je souffre en aimant. Tout cède au pouvoir de ses yeux, leur clarté n'ont point de pareille. L'auteur de la terre et des cieux n'admire qu'en eux ces merveilles. Aussi sa beauté seulement est digne des ennuis que je souffre en aimant. Si la fortune, quelque jour, exauce ma juste requête et fait triompher mon amour de cette pénible conquête, alors, au rocher seulement, je dirai les douceurs que l'on goûte en aimant. Qui était Racan ? Il était né le 5 février 1589 dans le manoir de Champarin, à la limite même des provinces de Maine et d'Anjou. Il reçut le prénom d'Honorat. Il était gentilhomme, comme tant d'autres poètes de son temps, et gentilhomme de plus grande race que ne furent Ronsard, Malherbe et même Tristan l'Hermite. Sa vie fut douce, calme, sans aucune aventure. Il fut même membre de l'Académie française, bien qu'il ait écrit cette chanson qu'aimait Musset et qui l'inspira. Sombre demeure du silence. Vallon dont les antres secrets savent quelle est la violence de mes pitoyables regrets. Permettez qu'en mourant je soupire un martyr que je ne saurais taire et que je n'ose dire. Durant les ardeurs insensées dont naguère j'étais brûlé, vous savez bien que mes pensées ne vous ont jamais rien scellé. Souffrez donc en mourant, je soupire un martyr que je ne saurais taire et que je n'ose dire. Quand, libre de soins et de peine, je possédais ma liberté, les yeux d'une belle inhumaine m'ont remis en captivité. Et je suis maintenant affligé d'un martyr que je ne saurais taire et que je n'ose dire. Du doux poison qu'ils m'ont fait boire, je languis la nuit et le jour. Je ne sais lequel je dois croire, ou mon devoir, ou mon amour.
Leurs conseils différents nourrissent mon martyre. L'un m'enjoint de le taire, et l'autre de le dire. Devant cette belle homicide, combien que la discrétion tâche de retenir en bride l'ardeur de mon affection. L'on voit bien à mes yeux d'où me vient le martyre que je ne saurais taire et que je n'ose dire. Mon cœur, qui soupire sans cesse les ennuis dont il est touché, insensiblement lui confesse ce que ma voix lui tient caché. Tous deux diversement souffrent en ce martyre. L'un ne lui peut sceller, l'autre ne lui peut dire. Mais, à l'inverse de ses pareils en littérature et en véritable enfant de la campagne, Racan était entièrement dépourvu de culture, et il l'avouait même avec une espèce de coquetterie, ce qui n'est pas souvent le cas de ses collègues, membres de l'Académie française. Ignorant tout des Grecs et à peu près tout des Latins, il n'avait eu d'autre vrai maître que la nature, qu'il aimait passionnément et qui lui révéla ses dons. Il faudrait ajouter que l'amour l'inspira plus souvent que la nature, comme en témoignent ses stances. Tyrannique devoir qu'on ne peut éviter. M'as-tu donc fait quitter celle pour qui mon cœur incessamment soupire? Et faut-il que toujours, avec tant de rigueur, tu possèdes l'empire que notre vanité t'a donné sur les cœurs? Les ennuis que je sens me sont si douloureux que les plus malheureux, quelque juste douleur dont leur âme soit pleine, s'ils ont du sentiment d'une vraie amitié, au récit de ma peine verront leur désespoir se changer en pitié. Le seul bien dont amour allège mon tourment est qu'il m'offre en dormant l'ange dont le ciel même adore le mérite. Ainsi, quand le jour donne aux autres sa clarté, c'est lors qu'elle me quitte et ne voit le soleil que dans l'obscurité. Quand je lui dis adieu, mon âme s'envola du côté qu'elle alla. Elle adore partout et suit partout sa flamme. Qu'on ne s'étonne point de savoir que je vis séparé de mon âme. Amour, depuis ce temps, m'en a toujours servi. Je connais que ma vie est si près du trépas que je n'espère pas de jamais plus revoir ses beautés adorables. Ô Dieu, dont les amants implorent le secours, soyez moins favorable, avancez son retour ou prolongez mes jours. Et toi, dont la colère et l'effroi des vaisseaux, ne change point tes eaux de cet astre divin dont mon cœur est esclave, et ne profane point en ces barbares lieux que la Tamise lave un soleil qui n'est fait que pour luire à mes yeux. Si l'amour du pays que tu tiens embrassé est ce qui t'a poussé à faire à nos dépens luire son diadème, porte-lui la richesse et l'orgueil de Paris, porte-lui Paris même, porte-lui tout le monde, et me laisse Doris. Mais ce n'est pas seulement la nature ou l'amour qui ont forcé ce gentilhomme à devenir poète. Ainsi ce sonnet que Paul Claudel savait par cœur, sonnet, comme le disait Racan, fait à la semaine sainte. Bien que de la beauté dont mon âme est ravie, la rigueur est toujours mon bonheur traversé. De quelque empêchement dont je sois menacé, l'honneur d'y parvenir m'en augmente l'envie. Durant ces jours de pleurs que mon Dieu me convie de noyer dans son sang mon désir insensé, le juste repentir de l'avoir offensé me devrait amender le reste de ma vie. Mais quand le Saint-Esprit descend pour m'inspirer, tant plus de cette erreur il me veut retirer, et tant plus sa vertu dans ses chaînes m'attire. En ces divers remords dont je suis combattu, que ferais-je, Seigneur, pour apaiser ton ire, si même je t'offense en aimant la vertu? Ces exemples, ces références devraient nous inciter à lire ou à relire les poèmes de Racan. À dire vrai, dans les anthologies, dans les manuels de littérature, on cite toujours, mais sans insister, le plus célèbre et l'un des plus longs poèmes de Racan, les stances à 'Tircis, il faut penser à faire la retraite.
La course de nos jours est plus qu'à demi-faite, l'âge insensiblement nous conduit à la mort. Nous avons assez vu sur la mer de ce monde errer au gré des flots notre nef vagabonde. Il est temps de jouir des délices du port. Le bien de la fortune est un bien périssable. Quand on bâtit sur elle, on bâtit sur le sable. Plus on est élevé, plus on court de danger. Les grands pins sont en butte au coup de la tempête, et la rage des vents brise plutôt le faîte des maisons de nos rois que les toits des bergers. Oh, bienheureux celui qui peut de sa mémoire effacer pour jamais ce vain espoir de gloire dont l'inutile soin traverse nos plaisirs, et qui, loin retiré de la foule importune, vivant dans sa maison, content de sa fortune, a selon son pouvoir mesuré ses désirs. Il laboure le champ que labourait son père. Il ne s'informe point de ce qu'on délibère dans ses graves conseils d'affaires accablées. Il voit sans intérêt la mer grosse d'orage et n'observe des vents les sinistres présages que pour le soin qu'il a du salut de ses blés. Roi de ses passions, il a ce qu'il désire. Son fertile domaine et son petit empire, sa cabane et son Louvre et son Fontainebleau, ses champs et ses jardins sont autant de provinces, et, sans porter envie à la pompe des princes, se contente chez lui de les voir en tableau. Il voit de toutes parts combler d'heures sa famille, la Javel à plein point tombée sous la faucille, le vendangeur ployé sous le fait des paniers, et semble qu'à l'envi, les fertiles montagnes, les humides vallons et les grasses campagnes s'efforcent à remplir sa cave et ses greniers. Il suit aucune fois un cerf par les foulées dans ces vieilles forêts du peuple reculé, et qui, même du jour, ignore le flambeau. Aucune fois des chiens il suit les voies confuses, il voit enfin le lièvre, après toutes ses ruses, du lieu de sa naissance en faire son tombeau. Tantôt il se promène au long de ces fontaines, de qui les petits flots font luire dans les plaines l'argent de leurs ruisseaux parmi l'or des moissons. Tantôt, il se repose avec les bergères sur des lits naturels de mousse et de fougères qui n'ont d'autre rideau que l'ombre des buissons. Il soupire en repos l'ennui de sa vieillesse dans ce même foyer où sa tendre jeunesse a vu dans le berceau ses bras emmaillotés. Il tient par les moissons registre des années et voit de temps en temps leurs courses enchaînées vieillir avec lui les bois qu'il a plantés. Il ne va point fouiller aux terres inconnues à la merci des vents et des ondes chenues ce que nature avare a caché de trésors, et ne recherche point pour honorer sa vie de plus illustre mort ni plus digne d'envie que de mourir au lit où ses pères sont morts. Il contemple du port les insolentes rages des vents de la faveur, auteurs de nos orages, allumer des mutins les desseins factieux, et voit, en un clin d'œil par un contraire échange, l'un déchiré du peuple au milieu de la fange et l'autre en même temps élevé dans les cieux. S'il ne possède point ces maisons magnifiques, ces tours, ces chapiteaux, ces superbes portiques, où la magnificence étale ses attraits, il jouit des beautés qu'ont les saisons nouvelles. Il voit de la verdure et des fleurs naturelles quand ces riches lambris l'on n'en voit qu'en portrait. Crois-moi, retirons-nous hors de la multitude, et vivons désormais loin de la servitude de ces palais dorés où tout le monde accourt. Sous un chêne élevé, les arbrisseaux s'ennuient, et devant le soleil, tous les astres s'enfuient de peur d'être obligés de lui faire la cour. Après qu'on a suivi sans aucune assurance cette vaine faveur qui nous paie d'espérance, l'envie en un moment tous nos desseins détruit. Ce n'est qu'une fumée, il n'est rien de si frêle. Sa plus belle moisson est sujette à la grêle et souvent elle n'a que des fleurs pour du fruit. Agréable désert, séjour de l'innocence, où loin des vanités de la magnificence commence mon repos et finit mon tourment, vallons, fleuves, rochers, plaisante solitude, si vous fûtes témoin de mon inquiétude, soyez-le désormais de mon contentement. Espérons que Racan, poète oublié, ne sera plus à notre époque où la poésie est à l'honneur, méconnu. Il doit devenir un ami, car il était un poète sans vaine prétention, un poète humain, qui n'a jamais aimé rien autant que la poésie, et a su écrire des vers nouveaux
et inoubliable. Poètes oubliés, amis inconnus. Une émission de Philippe Soupeau avec la collaboration de Henri-Jacques Dupuis. Prise de son Albert Laracine, assistante Solange-Marie Bornec. Réalisation Georges Gravier.